Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Samanna sedding madodong-dodong. Saya ulangi sekali lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahillazi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Alhamdulillah, sukkuruki mappuji lao ri sese arajanna Puang Allah Ta'ala, nasaba ri lalenna iye wenni mabbarakkae engkaki pada tudang-tudang massipulung ri bola arajanna alena tomatoa malebbikkeng Bapak Firman, S.Pd., M.M., dalam rangka menghadiri acara rangkaian acara pernikahan Adinda Nur Amala Firman, Sarjana Pendidikan Guru Profesional. Selanjutnya, marilah kita mengirimkan salawat dan salam kepada junjungan kita Nabiullah Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Mamuarei salawatta engka ritu napabbarakka Puang Allah Ta'ala, na engka ritu riruntu'i decenna lino makkotoparo matti ri esso ri monrinna Puang Allah Ta'ala. Tomatoa malebbikkeng, nennia silessureng malebbikkeng engkae riamasei ri Puang Allah Ta'ala. Ripammulai iyewe, de'e gaga lakkainna iyare'ga benena layak. Aga yaseng layak? Yang minimal yang kita pahami adalah dia sudah akil dan balig. Akil balig sepintas yang kita pahami, iyanaritu makkeakkaleng. Naikia menurut beberapa ilmuwan, yasengnge akil, iyanaritu dewasa dalam hal pemikiran. Engka tu tau maloppo watakkalena naikia pikiranna pappada mopi anana'e. Narekko engka masalahna, pappada siseng anana'e, narekko melo selesaikan, berarti ini belum akil. Iyaro riasengnge akil iyanaritu memiliki kedewasaan dalam berpikir. Nasaba magai, tentu narekko nanre ninikka rupa tauwe, pasti banyak persoalan yang muncul. Narekko engka persoalan kita hadapi, tentu harusnya dan yang paling baik adalah antara suami dengan istri. Kalau boleh, tidak dicampuri oleh orang lain. Magai de'na cedde to massarang gara-gara engka pihak ketiga yang mencampuri daripada hubungan itu. Maka darinya itu, yang pertama yang harus kita pahami adalah engkana riasengnge akil, iyanaritu akkalengnge, dalam hal ini kedewasaan dalam berpikir, terutama dalam menyelesaikan persoalan-persoalan rumah tangga yang akan dihadapi di masa yang akan datang. Yang kedua, balig. Aga tosi yaseng balig? Ballege. Narekko orowane purani mannippi, narekko makkunrai purani, iyanaritu napole riasengnge darah haid. Naikia apakah setelah memiliki darah haid langsung boleh dinikahkan? Tentu lagi-lagi riasengnge balig, iyanaritu kedewasaan dari segi fisik. Nasaba tentu narekko meloki makkeda balig, ya, biasa narekko SD ni anak-anak, kelas 5, kelas 6 sudah ada yang balig. Akan tetapi dari segi fisik, untuk melakukan hal-hal yang dilakukan oleh suami istri itu belum cukup baginya. Makanya yang paling baik dan yang paling tepat adalah sesuai dengan peraturan yang ditetapkan oleh Kementerian Agama Republik Indonesia. Tomatoa malebbikkeng nennia silessureng malebbikkeng engkae riamasei ri Puang Allah Ta'ala. Nainappa napuada Puang Allah Ta'ala makkeda, "Min ibadikum wa imaikum." Nabennengnge engka tau punnaiwi ata, majeppu wajib toi ritu ripannikka, magai nasaba riasengnge rupa tau pasti memiliki yang namanya hasrat untuk menikah, baik laki-laki maupun perempuan. Iyakunu fuqara, makkeda Puang Allah Ta'ala, kalau dia dalam keadaan fakir, dalam keadaan miskin, narekko iyaro melo e ripannikka rigau engkana kasiasi, maega kallolo melo botting, naikia de'gaga pakkullenna. Iyarega makkunrai melo ripabbotting, de'to gaga pakkullenna. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Yughnihimullahu min fadli." Engka ritu Puang Allah Ta'ala werengngi bantuan, iyanaritu engka ripagenne aga melo namancaji niat daripada seorang laki-laki ataupun perempuan. Kita melihat kondisi. Tomatoa malebbiki nennia selessureng malebbiki engka riamasei ri Puang Allah Ta'ala. Narekko meloki sitongenna mappikkiri, pada meloki pabbene iyarega pallakkai aleta sendiri, de'gaga bantuan orang lain, tentu maressa ri seseta. Naike Puang Allah Ta'ala masero maraja, wasi'un. Ya. Wallahu wasi'un alim. Puang Allah Ta'ala maha luas dan maha mengetahui. Magai nautusunni walli-wallinna Puang Allah Ta'ala. Niga iyaro keluarga mareppe'na. Bayangkan narekko meloki mallakkai idi buranewe, siaga bawang dita kasi. Natemmaka egana melo ripakengka. Engkani amureta, engkani neneta, engkani selessuretta. Bantuki taccedde-taccedde. Iyanaro naseng Puang Allah Ta'ala, yughnihimullah. Engka pattulunna Puang Allah Ta'ala melalui siapa? Wali-wali yang diberikan oleh Allah di muka bumi ini. Tidak lain dan tidak bukan adalah keluarga besar yang kita miliki. Iyanaro passabarenna de'tu naweddikki sisala-sala ri padatta keluarga. Magai nasaba niga namelo mampaikki narekko degaga keluargata. Aja lalo naengka patassekke atinna keluargana, terutama riasengnge tomatoa. Magai nasaba baja sangadinna narekko engka decetta, de'gaga laing mempaiki sangadinna iyanatu keluargata. Tomatoa malebbiki nennia selessureng malebbiki engkae riamasei ri Puang Allah Ta'ala. Sehingga mabiasa riengkalinga makkedae, nabennengnge engka suruga natana Puang Allah Ta'ala ri lebo'na iye tanaewe. Majeppu iyaro surugaewe engkai ri lalenna annikkangeng yang berbahagia. Narekko engka ranaka napanuru Puang Allah Ta'ala ri lebo'na tanaewe, majeppu engka ritu ri lalenna annikkangeng iya engkae simata maranaka ri lalenna. Burane de'nelo situju makkunraie makkotoparo sebalikna. Tomatoa malebbiki nennia selessureng malebbiki engkae riamasei ri Puang Allah Ta'ala. Yang terakhir, makkedae iyasengnge ibadah, iyasengnge annikkangeng merupakan ibadah yang paling lama. Liwa ittana iyaro annikkangnge, mage mappamulaki mulai ijab kabul sampai kita berpisah, di situlah terjadi namanya proses pernikahan. Ya, maka darinya itu parelluki passadia paddissengeng. Magai nasaba narekko de'gaga paddissengenna rupa tauwe alama sia-siaiwi. Apalagi alhamdulillah idi ri lalenna iye onrongnge berada di lingkungan pendidikan. Tomatoa malebbikki merupakan guru pendidik. Adinda yang akan melangsungkan akad nikah juga adalah pendidik, dan hampir yang datang di sini semuanya adalah pendidik. Maka salah satu syarat narekko meloki bahagia, iyanaritu engkai paddissengeng ri bolae. Man arada dunya, nigi-nigi melo bahagia ri linoe, fa alaihi bil ilmi, passadaiwi paddissengetta. Wa man aradal akhirah, narekko melokki bahagia ri akhera, insyaallah, nasaba paddissengetto. Wa man aradahuma fa alaihi bil ilmi, narekko melokki bahagia ri dua wanua, majeppu engka laloki punnai riasengnge paddissengeng. Iyaro alebbirenna paddissengeng napuada Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Innal anbiya'a lam yuwarisu dinaran wala dirhaman." Iyaro Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam de' nawarisiwi lao ri umma'na iyanaritu dinar iyarega dirham. "Innama warasul ilmi faman akhaza bihi akhaza bihazzin wafirin." Naekiya iyaro warisinna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam lao ri umma'na iyanaritu paddissengengnge. Na nigi-nigi tau bolaiwi paddissengeng, insya Allah iyanatu tau runtu tawa maega pole ri warisi'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makanya tomatoa malebbikki nennia selessureng malebbikki makkita matae makkokkoe, makkedae semakin hari iyaro lokasi harta warisan itu semakin sedikit. Maka sebaik-baik harta warisan yang kita wariskan kepada anak keturunan kita tidak lain dan tidak bukan adalah ilmu pengetahuan. Maka darinya itu, keutamaan ilmu pengetahuan itu yang pertama, riakkai derajatna rupa tauwe. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Yarfa'illahu alladzina amanu minkum walladzina utul ilma darajat." Ipatarakkai derajatna wawang mateppe'e nennia tau engkae mattuttu paddissengeng. Bettuanna ada, sitonrawi antara paddissengeng sibawa teppe. Magai, engka tau matanre bawammi paddissengenna sehingga de' nassempajang, magai nasaba de' igaga teppe'na. Engka tau mega waramparanna naikia de' nassekke, magai nasaba de' gaga teppe'na, engka bawammi paddissengenna. Sehingga iyapa nakkeguna iyaro paddissengengnge narekko sitonrai iyanaritu teppe'e. Kemudian makkeda Nabitta, "Wa man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahhalallahu lahu bihi tariqan ilal jannah." Nigi-nigi tau mallaleng untuk tuntu paddissengeng, majeppu engka ritu rilomo-lomongengngi lalenna muttama ri suruga pammasena Puang Allah Ta'ala. Kemudian makkedai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Iza matal insan inqata'u illa min salasin." Majeppu narekko matewi ana eppona Adam, mappettui yamanenna amal-amalanna, de'na nanre, de'na ninung, naikia engka salah seddi mancaji amal jariah, aga iyaro? Iyanaritu paddissengeng. Maka darinya itu, tomatoa malebbiki nennia silessureng malebbiki engkae riamasei ri Puang Allah Ta'ala, sebagai kesimpulan makkedae, salah satu warisan yang harus kita lakukan pada saat sekarang ini, karena lokasi harta warisan itu semakin hari semakin sempit, tidak lain dan tidak bukan, iyanaritu mewariskan ilmu pengetahuan kepada anak-anak kita. Semoga dengan ilmu dan iman akan mengangkat baik ri sesena wija-wijatta, lebih-lebih idi tomatoanna matti ri esso ri monrinna Puang Allah Ta'ala. Amin, amin, ya rabbal alamin. Marilah kita menutup pertemuan kita dengan bersama-sama berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mamuare aga nia madeceng engkae tattana ri lalenna atinna alena tomatoa malebbikkeng nennia calon mempelai wanita engka ritu ri Puang Allah Ta'ala rilomo-lomongeng nennia ripabole minasana, na engka ritu menjadi pernikahan yang barakah di hari esok. Amin. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan na'imin, hamdan syakirin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa azimi sultanik. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din, wa afiyatan fil jasadi, wa sihhatan fil badani, wa ziyadatan fil ilmi, wa barakatan fil rizqi. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'ah, wa arinal batila batila warzuqna ijtinaba. Allahumma yassir wa la tu'assir bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Wa sallallahu alaihi walhamdulillahi rabbil alamin. Lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Wabillahi taufiq wassa'adah. Summa assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.